سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بالرحمة وتهدي لنا وحتى يسأل. إنك تعلم ولا أعلم، إنك تعلم. أما بعد. Sadhâjâ hadir, termasuk sè bulâ, bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka pon èkasokanè Allah Ta'ala. Jhâ' arè mangkèn, bâkto mangkèn nèka èkasokanè apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem rangka atobhât ka Allah Ta'ala, rangka mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Lha nèka panjhennengngan kodhu anu, kodhu onèng, Ka'. Bi' sampèyan ghulâ kalongghu pangghiyân mangkèn, arè mangkèn. Tamaso' partolonganna Allah Ta'ala. Tamaso' syafa'atta Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekaligus partolonganna Allah Ta'ala. Lha nèka sampèyan jhâ' èlangngaghi paparèng nèka. Paparèng Allah Ta'ala sè dhibâ ka dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn nèka. Ta' neng bârâ' dhunnya bân essèna nèka. Lha panjhennengngan dâ' remma kodhu berterima kasih ka Allah Ta'ala. Sè bânnya' orèng kan ta' èken-rèken, ta' ghi. Sènga' rèken nèka dâ' budi mangkèn, jhâ' èlangngaghi paparèng Allah Ta'ala. Conto, paparèng Allah Ta'ala sè lowar biyasa ka dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa alaksana'aghi solat sè lèma' bâkto. Nèka ta' neng bârâ' dhunnya bân essèna. Ghânèka sampèyan mator kaso'on ka Allah Ta'ala. Carana mator kaso'on sanèka ghi jhâ' kaloppaè. Malè ajhâlân bhâghussa panjhennengngan. Abdhina Pangèran èpalèng kencèng asolat sè lèma' bâkto. Polana ollè syafa'atta Ghustè bân partolonganna ajunan Pangèran. Sanèka mator sampèyan. Anu jhâ' pegghâ' partolonganna ajunan sampè' napas terakhir. Nèka jhâ' kaloppaè ghi. Dhâddhi sampèyan bisa ajhâlân bhâghussa mon sanèka. Mon èlangngaghi paparèng Allah Ta'ala ta' èparèngè polè sampèyan. Conto, padâ bân panjhennengngan ngangghuy pottra. Telluna. Èmellèyaghi sepeda motor, mobil èmellèyaghi, sabâ èmellèyaghi. Sabhârâng èlengkapè dhi' sampèyan pottrana. Coma pottrana sampèyan ta' pernah berterima kasih ka sampèyan, mon parlo nyala'aghi ka sampèyan. Dâ' remma pangghilina sampèyan kèra-kèra, napa bhâkal èberri' polè napa bhunten? Ta' kèra èberri' ten pegghel sè bâdâ. Dhâddhi, ka Allah Ta'ala ka sanèka sampèyan, coba. Coba paparèng Allah Ta'ala sè tèbâ nè, kènga'è. Ajhâlân bhâghus mon sanèka. Lha nèka dhâbuna Allah Ta'ala parlo èpraktèkaghi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nèka praktèkaghi torè. Panjhennengngan kodhu onèng odi', tojjhuwân odi' neng alam dhunnya. Allah Ta'ala maodi' ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka, sekaligus èbâdâ'aghi. Kodhu onèng tojjhuwânna sampèyan, mon ta' onèng posang sampèyan odi'. Artèna parlona Allah Ta'ala mabâdâ ghulâ bân mabâdâ sampèyan bânnè parlona. Bânnè in-maènan nèka, parlo. Tapè kodhu onèng sampèyan ka parlo ghellâ'. Mon ta' onèng ka parlona Allah Ta'ala mabâdâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, odi' ta' kèra senneng odi'. Sèra bhâi ta' biyasa senneng. Mangkè sogiyâ, la andi' emmas setton, èbun setton, ta' kèra nyaman odi'. Mon ta' tao ka parlona. Padâ bân sampèyan ajhâlân. Ajhâlân entar kon la-bhâlân, mon ta' onèng tojjhuwânna bâdâ apa sampèyan? Alamat ta' onèng, nyaman sè entarè ta' onèng, tojjhuwânna ta' onèng, sampèyan ajhâlân bâdâ apa? Palèng ghun pegghel sè bâdâ ghi. Pegghel sè bâdâ. Sanèka kèya odi' neng alam dhunnya, ta' nemmo senneng polana tojjhuwân odi' ta' onèng. Bânnya' sè ta' onèng tojjhuwân odi' nèka. Ghi ta' nemmo senneng. Dhâddhi parlo kèr-pèkkèr sampèyan, tojjhuwân odi'. Odi' neng alam dhunnya mangkèn nèka. Ta' odi' polè odi' nèka, odi' ka alam laèn sè la matè. Kaodi'ân nèka empa' kalè. Odi' manossa nèka. Odi' sè partama bâdâ neng alam erroh. Alam erroh ghi' ta' maso' ka alam kandhung. Marè ghânèka odi' neng alam kandhung. Onèng sampèyan odi' neng alam kandhung, kan onèng ghi. Sanapa? Oh, tadâ' sè jâwâb. 9 bulân. 9, ghi. Kan jelas, ghi. Sadhâjâ sè kapra rata-rata odi' neng tabu' embu' 9 bulân, odi' karo bânnè matè. Dâ' mangkèn nyalè ka alam mangkèn. Alam dhunnya. Sanapa kalè odi'ân, kan katello kalè pon tèngghi. Tello kalè mangkèn. Kaodi'ân nèka. Onèng sampèyan odi' neng alam dhunnya. Sanapa, torè? Apa kodhu onèng ka ghânèka? Mon ta' onèng nèka, sampèyan ta' onèng tojjhuwân odi' sènga'. Odi' neng alam dhunnya nèka ètarget, èbâtessè. Sèra sè matessè Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Odi'na orèng sang ommat saalam dhunnya rèya ta' jhâu dhâri sè 70 pon eddhut. Ta' malarat sè 100. Kamma dhing marè ghânèka. Arè. Tello kalè odi' pon tèngghi. Marè ghânèka sampèyan dâpa' ka alam kobhur odi' polè ghânèka. Bânnè matè. Lè dâggi' dâpa' ka alam kobhur. Napa sè èkalako neng alam dhunnya noro' ka alam kobhur ghânèka. Ta' kèra ta' noro'. Sè èkalakonè duwâ' manossa nèka neng alam dhunnya. Sala, bhendher. Ghi mon nyambiyâ bhendher, sampèyan kabbhiyâghi alako bhendher. Dâpa' ka alam kobhur malè senneng. Mon terro ta' nyaman alam kobhur, kabbhiyâghi alako sala. Posang kan alam kobhur. Ta' osa rawet-rawet. Padâ bân orèng è lem kandungan, mon cè' la tadâ' tanangnga ghi' è lem kandungan, kalowar ta' kèra pabârâ tanang apa bengkokol karowa. Buktèyaghi. Lagi nè pèkkèr dhimèyan. Mèkkèr. Sakabbhiyânna orèng è lem kandungan bâjât kokol, ta' kèra obâ dâpa' kalowar, pagghun kokol karowa. Sanèka kèya orèng neng alam dhunnya, mon la ta' senneng ka ibâdâ, jhâ' nyarè senneng sampèyan neng alam kobhur. Empèyan sè onèng bânnè ghulâ, napa pon ngalamè senneng ibâdâ napa ghi' bellun? Empèyan sè onèng, ghulâ ta' dhâddhiyâ tokang tebbhâk, empèyan dhibi' sè onèng. Tanya'aghi dhibi' ka abâ'na. Pasebbhut tanya'aghi, "Engko' arapa la ngalamè senneng adzikir? Engko' arapa ngalamè senneng asolat? Apa ngalamè senneng ko' maca shalawat?" Empèyan sè onènga. Mon ghi' ta' senneng empèyan pas matè, dâpa' ka kobhur jhâ' mènta senneng empèyan. Pagghun ghânèka. Nèka dâmma kaangghuy senneng, iyâ kajâ makè ta' sennengnga. Ma' èsoro jâ-kajâ, sabâb mowa ghedhâ' nèka orèng, alako bhendher nè mowa ghedhâ' kadhâ'. Tinggal lobâr ghedhâ'ân nyaman. Dhâddhi jâ-kajâ, kèng. Iyâ, alako bhâghus, dhâddhi jâ-kajâ sèngko' mowa ghedhâ' lagghi'ân. Ghânèka, jhâ' pasengkan, yâ. Jâ-kajâ. Kadhi napa dhâbuna Allah Ta'ala, maodi' ghulâ bân sampèyan tojjhuna malè kennal ka Allah Ta'ala. Sè maksod kennal ka Allah Ta'ala, ca' madhurâ sè jelas, ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè dâpa' ka sampèyan. Ngartè, jadi kennal nyamana. È kamma kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan, tojjhuna makè nè bisa long-polong, nè kasokanna Pangèran. Carana èpon ngartè, berterima kasih sampèyan. Masalah berterima kasih, polana bhârâng bhendher. Mon bhârâng sala, jhâ' berterima kasih, maca istighfar. Nèka jhâlânna. Mon terro kennal ka kasokan Allah Ta'ala. Lè kasokan Allah Ta'ala nèka duwâ' sè tèbâ ka sampèyan, bâdâ sè cocok, bâdâ sè ta' cocok. Kamma kasokan Allah Ta'ala sè cocok ka sampèyan, bâdân bârâs, pèssè bânnya'. Cocok ka sampèyan ta' ghi? Ghânèka kasokan Allah Ta'ala. Bâdâ kasokan Allah Ta'ala ta' cocok ka sampèyan, conto, abâ' ghering, pèssè ta' andi', ghi' ca-ngoca orèng. Kan ta' nyaman, ghi. Ghânèka kasokan Allah Ta'ala, ghi, yâ. Mon ngartè dâ' remma senneng sampèyan, mon ngartè kakè sè duwâ' ghânèka. Lè makè jhâlân ngartè, torè pas kalako. Sadhâjâ kalakowan sè bhâghus, napa'a bhâi, jhâ' pasala niyatta. Lè remma niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, jhâ' obâ nèka, mon terro ngartè sampèyan. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, niyatta ngabulâ ka Allah Ta'ala. Kalakowan bhâghus nè bânnya'. Nolongè tatangghâ ka roma, bhâghus. Niyat ngabulâ sampèyan jhâ' karna tatangghâ. Maca istighfar bân shalawat, bhâghus. Tapè niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, jhâ' masala. Parkara sè èkalako ghellâ' bânnè karna tatangghâ, kèng èparènta Allah Ta'ala. Tong ghulâ-ghulâ bân sampèyan dâpa' kajâ bânnè karna ghulâ sampèyan. È ghulâ bânnè karna sampèyan, bâdâ parènta dâri Allah Ta'ala. Tè laksana'aghi parènta ghulâ entara ka'anjâ nèka. Sampèyan sanèka kèya. Ghânèka mon terro senneng sampèyan. Dhâddhi sakabbhiyânna kalakowan bhâghus, jhâ' kaloppaè niyatta, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, alakon kèng karna atoro' parèntana Allah Ta'ala. Jhâ' kaloppaè ghânèka. Kalakowan bhâghus nè bânnya', ngarè'aghi sapè. Bhâghus, karo ta' ngarè' dhusa sampèyan, èdhu-jendhu dâpa' kobhur, nunggu sapè ta' èpakanè. Awas tinggal kobhur. Bhâghus, ka hèwan panèser sampèyan, èpandi'in, jhâmoè, nyoso sèng malem. Jhâ' pas dina maghâs, rajâ urusanna sampèyan sèng dâpa' ka alam kobhur. Bân ngobbu sapè, bân kanèyajâ. Èpatèdung bân calathongnga ta' èpandi', èurus karo. Ngastètè. Nèka kalakowan bhâghus nèka. Dhâddhi, kalakowan bhâghus enga' ghânèka. Dhâddhi, ngobu hèwan nèka panèser ka hèwan. Parlo èjhâmoè-jhâmoè, parlo èsuntik-suntik. Pandi'i sanèka, jhâ' paèpor sanèka. Wah, nèser sanèka kan ajâ karo ghi. Ta' osa jhâu-jhâu mèkkèr, penting sampèyan dhibi' torè. Kodhu bânnya' pamèkkèran engko' è padâ iyâ. Kan ta' nyaman. Èpapolong bân kotorra ghânèka sèyang malem. Ta' bherse'è. Ghânèka niyat ngabul sampèyan ka Allah Ta'ala, jhâ' pasala. Ngarè'aghi sapè kè karna parènta. Sanèka. Mon sanèka sampèyan senneng odi'. Marè ghânèka sampèyan sè duwâ', apa lagi sè duwâ'? Niyat ngabulâ, alakon karna parènta lagi. Nomer tello'. Nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi, sampèyan. Ca' Madhurâ padâ, nyo'on syafaat abdhina Ghustè Nabbhi, bhâsa nèka. Rajâ ghâ'-bâghâ' è dâlem atèna maca sallallahu ala Muhammad. Malè senneng tojjhuna odi' nèka. Nomer empa', jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan sampèyan ka Allah Ta'ala. Nyo'on tolong abdhina Pangèran bisa noro' atorra jhâ' laranganna. Nomer lèma', salanjhângnga nyala'aghi abâ', mon terro sennengnga. Jhâ' bhendherraghi abâ' nèka, sala bhendherraghi abâ'. Sabâb nas Qur'an nèka, "Innahu kana zaluman jahula," nè manossa. Sala bân goblok, bânnya' kalèro ka Allah Ta'ala. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, dhibi' bânnè ca'na ghulâ. Dipraktekaghi kènè. Dhâddhi mon andi' parasaan bhendher kènè ka sampèyan pon kapaso'an sètan. Andi' parasaan bhendher kapaso'an. Mon andi' mangako sala, bhendher kènè. Anapa ma' kapaso'an sètan mon andi' parasaan bhendher? Sabâb pas ghighir ka binè, sampèyan pon bhendher pas binè èsala'aghi. Kan sanèka, buktèyaghi ta' parcajâ. Mon sampèyan andi' parasaan sala, ta' nyala'aghi sè binè, tan. Ta' ghighiran ka sè binè. Jhâ' sampèyan lako sala. Abâk-rembâk sè noyo sè kalako sè sala, kan sanèka, Pak. Nèka parlo nèka. Dhâddhi, torè ghi, shalawat nèka bâca dhi sampèyan jâ-kajâ. Ghu-lagghu bâca, lem-malem bâca. Jâ-kajâ. Perrangè sengka nèka. Ghi carana merrangè sengka ghi can ghellâ' karo. Nyo'on syafaat, nyo'on tolong sanèka. Mangka sambi ngarè' jhâ' ghâ'-pegghâ' bâca è lem atè. Tojjhuwânna sampèyan malè senneng odi' nèka. Malè senneng neng alam dhunnya, lebbi neng alam kobhur, malè senneng. Sèrè sè ta' parlo senneng terro neng ghulâ. Sadhâjâna parlo senneng. Torè kèr-pèkkèr sampèyan sè tengnga malem, engko' mon ta' bhuto senneng, berarti engko' gendheng, kan sanèka. Palèng gendhengnga orèng ta' parlo senneng. Sadhâjâna parlo senneng, sapè parlo senneng. Hèwan parlo senneng, na polè manossa andi' akal. Lha, kasennengngan nèka duwâ'. Bâdâ kasennengngan pandangan aghâma, bâdâ kasennengngan pandangan nafsu. Sè sarè kadâ' dhi' orèng pandangan nafsu, conto engko' èpacakanga satèya, orèng nya' pèssè, dinah mon dhuwur matong budi-budi. Senneng kèya. Tapè sennengnga ghun nyangghuy sakejjhâ'. Bilâ, yâ, masa odi' sampèyan? Senneng co-kocowan karo bâri' senneng ongghuwân. Soalla dhilâ dâpa' ka alam kobhur, èdur-jendhur, nèka ghâjâ. Sabâb nakal ka solat. Dhâddhi torè sarè kadâ' kasennengngan pandangan aghâma. Kasennengngan pandangan aghâma nèka neng alam dhunnya senneng, lebbi neng akhèrat. Kasennengngan sè ta' pernah putus. Kamma kasennengngan pandangan aghâma? Mon ta' la-kala abhâjâng marè, jhâ' ndhâr mangkat sè ngarè'a, pamarè ghâllu solatta. Adi' maca shalawat, pas mangkat sè ngarè'a. Kan ghilir nyaman, jhâ' cat-loncat. Dhâddhi torè kasennengngan pandangan aghâma sarè kadâ', sè marè ghânèka kasennengngan pandangan nafsu sarè. Ghilir, sè bânnya' orèng kan ta' èghilir, dinah ra ko' asar matemu di pacangan aku. Mon sè ta' molè sakalè di tegghâl. Neng-neng è tegghâl, lako terros, sèyang bân malem. Bi' bânnya' sapèna. Tapè kasennengngan sakejjhâ' ghânèka jhâ' kalako. Mon pon kasennengngan pandangan aghâma nèka kaollè, noro' bhâktè sè laèn. Jâ-kajâ nèka amallaghi dhi sampèyan. È lowar ghânèka katerrangan sè lowar bâca li-bâli. È lowar bhâsa Indonesia bâca ghânèka. Sè la neng-neng, sè malem bâca ghânèka, cocokaghi bân lakon sampèyan. Sè neng-neng kadhibi' bâca. Mon ghi' ta' cocok ka sampèyan kabbhiyâghi ngamal shalawat ghânèka. Mon ghi' ta' cocok ka sè bâllu' ghânèka. Ghânèka. Parhatèyaghi ghânèka. Sè tojjhuwân odi' nèka malè èpajellasa dhi ghulâ. Orèng saalam dhunnya. Tojjhuwân odi' mangkèn neng alam dhunnya nèka ètuntut tamba arè tamba senneng. Nèka. Jhâ' sala paham sè maksod. Sè tamba senneng bânnè pas bânnya' sapèna bânnè. Bânnè bânnya' mobilla bânnè sanèka. Tamba senneng alako bhâghus sanèka. Mon ta' sanèka odi' sampèyan neng alam dhunnya tamba arè, tamba arè, mon ta' tamba senneng ka kalakowan sè bhâghus, tandhâna orèng sè calaka'. Calaka' mon ta' sanèka. Tanya'aghi dhi' empèyan, jhâ' tanya ka ghulâ. Engko' tamba arè apa tamba lebur, maca salawat apa enjâ'? Tanya'aghi dhi' sampèyan ka abâ'na dhibi', jhâ' tanya ka ghulâ. Mon ta' tamba lebur, empèyan usaha sè lebur, dâ' remma carana, jâ-kajâ makè sengka, jâ-kajâ terros. Mon ta' bisa jâ ngajhi sengka, empèyan ta' bisa, tan. Ma' sanèka, sabâb manossa nèka rata-rata bânnya' kalèro ka Allah Ta'ala. Dhâddhi malarat orèng alako bhâghus sè pasennengnga lagi, kan malarat. Anapa? Bânnya' sala masalah. Ghânèka tembus dhi' empèyan, jâ-kajâ. Mon alako sala, langsung senneng. Anapa polana? Neng abâ' bânnya' sala. Conto, nangkè orkes bâbâri' sè abângkang, kodhu dâteng kabbhi ta' osa onjhâng. Iyâ. Obu ghâlâk. Anapa ma' sanèka? Neng abâ' bânnya' sètanna. Dhâri sètan bâdâ sètan, lebur pesan, pas dhâddhi. Sanèka. Mon jhâ' bhâghus ta' ghellem, ella bâ'na can sètan. Jhâ' noro' jadi salaè kowa. La buktèyaghi. Dhâddhi kènga'è, sakabbhiyânna kalakowan bhâghus malarat sè pasennengnga. Anapa? Polana bâdâ sètanna neng abâ'. Carana, kènga' ghellâ' karo nyo'on syafaat, nyo'on tolong, jâ-kajâ makè sengka. Dhi-budhina senneng empèyan pesan. Dhâddhi mon kalakowan bhâghus jhubâ' ta' osa langsung senneng. Jârèya entar ka bhâreng. Nèka jâ bânnya' sètanna neng dâdâ nè, dâri matè sètan malolo. Dinangghâ'aghi sètan, kodhu tengghâl-ghâl kabbhi. Makè majâr karcis sè ca'na 50.000 majâr. Lè' lompo' asenneng. Yâ, nèka. Dhâddhi kaulâ wasiat jâ-kajâ nèka sasarengan. Asareng maca ka'enjâ. Marè subuh maca ghi, marè maghrib maca. Sè morok ma' morok sanèka. Bâri' tugas, sè ta' morok maca. Sasarengan nèka, pakompak. Mon asareng nèka kowat. Mon areng-sareng maca kowat, lekkas marè. Padâ bân sampèyan ka roma, mon yok-royok, lekkas marè. Mon èkadhibi'in kè matè, kè tengnga. Sobung rèng ka roma èkadhibi' bâdâ. Kan sobung, ghi. Sobung. La, alako bhâghus nèka ka roma neng akhèrat. Dhâddhi ta' kowat mon kadhibi', mon gotong royong kowat. Dhâddhi bânnè roma en-maènan roma akhèrat nèka. Èngghi roma dhunnya en-maènan, manusa en-maènan. Nèka mesti mandhâreng jâ' sobung roma akhèrat dhi berlian enten emmas. Saghâlâ serba antik kabbhi. Ghâbâyna mangkèn roma. Mon nakal mangkèn ta' andi' roma neng akhèrat. Ta' kèra. Dhâddhi orèng gotong royong, jâ-kajâ sasarengan nèka. Jâ-kajâ torè. Dhâddhi, sadhâjâ orèng sè alako bhâghus, saalam dhunnya nèka ghi, mon ta' rejhekkèna ngartè dhi Pangèran, ta' bisa kenceng alako bhâghus. Mon ta' ngartè. Lha, kaangghuy ngartè kodhu merrengngè sengka. Ghânèka jhâlânna. Makè apala kètab saalam dhunnya, mon ta' èkalako padâ bân sampèyan andi' bherrâs è tana ta' èdhâ'âr, napa artè? Langsung ngartè. Dhâddhi, sampèyan jhâ' kènè' harapan. Mon ko' ta' kèra bisa, jhâ' ngoca'an sanèka sala. Makè ta' onèng maca Qur'an, maca sallallahu ala Muhammad padâ. Ta' osa ta' onèng sanèka kètab. Sè ènilai duwâ' bi' Allah Ta'ala, èkaènga'è. Lako bân niyat sè ènilai. Dâ' remma lako, èbâca dhi' sampèyan, jâ-kajâ makè sengka. Niyat sè ghellâ' ka'rowa. Niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, alakon kèngèng parènta. Kènè' sè ènilai. Makè la apala kètab saalam dhunnya, napa artèna? Jhâ' mangkèn ghun apal ka kètab sè bânnya', kèng ta' èkalako, ta' la budhu. Budhu nga' ghânèka. Kaulâ rang-terrangan, bhâi mon sobung sala ko' kanjâ, ta' entara polè kaulâ, ta' selessowa. Lagi ta' nyontok ka motor matè kaulâ. Sè nyontok matè kadâ'. Ongghuwân mènè ghâjâ. Orèng nèka ngajhi mola pangajhiyân ngene, tapè ta' èkalako èjilbas bhughun. Kaulâ ta' entara polè, ta' selessowa. Nyontok motor matè nyaman, mon nyontok motor matè mèyan. Èsorotè sè nyontok sè matè kadâ'. Ongghuwân. Kaulâ ta' endâ' mon sanèka. Enga', jhâ' sampè' nyontok motor matè, kaulâ ta' endâ' kaulâ. Jhâ' manyarè matè kadâ'. Jâ-kajâ sè enga' nèka maos. Kan ollè sataon lebbi kaulâ sè kanjâ ghi. Masuk sè ngèdhing ka'rowa. Kaulâ ta' bisa, ta' endâ' co-koco kaulâ. Lesso, jhâu jhâlânna. Ta' rogi sampèyan mon ta' ongghuwân. Marè subuh bâca, marè maghrib bâca ghânèka. Carana samampuna sampèyan kadâ'. Marè maghrib ghân isya, masa jhâ' rèng lekkas jhâ' isya ghi. Marè subuh pon samampu sampèyan, sè pentèng baca ghâllu, ghi. Jhâ' dina. Ghân kamma kamampuna sampèyan mator ka Allah Ta'ala. Nèka cara mon terro bisa. Samarèn maca, mator ka Allah Ta'ala. Mator ca' Madhurâ. Mator kaso'on abdhina Pangèran ka ajunan bisa èpamaca samampuna abdhina kowa. Ajunan paterros, mantara ta' iyâ sanèka. Islam nèka bânnè berro' èkala' ghân sakonè'. Sè pentèng istiqomah. Tongghâlla ra'-kana' ghi' bhuru èkalahir, bânnè berka' ka rowa. Kènè' sakonè', kènè' sakonè', wah tao berka'. Tongghâlla ka rowa ibâdâ. Tongghâlla na'-kana' ghi' bhuru lahir, èsosoè bân arè rutin, tao berka' dhi-budhi. Mon è dina ollè. Padâ bân karo, jhâ' dina nèka, ollè ta' ollè. Pokok bân arè, bherri' bâkto sampèyan, marè maghrib, marè isya, sanèka. Kodhu baca ghânèka. Samampuna sampèyan, ghi, samampuna ghânèka. Ghi ghellâ' karo cara. Samarèn maca sampèyan, mator kaso'on ka Allah Ta'ala. Abdhina mator kaso'on, Pangèran. Bisa èpamaca samampuna abdhina. Pambherri'an cuma-cuma dhi abdhina. Nyo'ona paterros, Pangèran. Mator sanèka, ghi. Jhâ' kaloppaè ghânèka. Ghânèka mon kaloppaè sampèyan, ta' kèra èlako bhâghus dhi-budhi, sengkan. Padâ bân ghellâ' karo andi' ana' ta' berterima kasih ka rèng towana, èojhuk dhi-budhi. Èojhuk. Tangkè. Dhâddhi sampèyan odi' nè segghut kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr. Mèkkèr sè matè, yâ. Sobung manossa nèka omor 100 taon malarat, sè bânnya' 50, 40, 60, 70, dhut pon. Ghânèka segghut pèkkèr sampèyan, bherri' bâkto tengnga-tengnga malem ju'-toju' sanèka. Jâgâ. Makè la ta' abhâjângnga, jhâ' mon ghi' sengka sè abhâjângnga, ju'-toju' ko'-roko'an, kèr-mèkkèr ghâllu. Nèka carana. Ju'-toju' engko' sakejjhâ' ghi' matè. Bânnè ghun sampèyan, salam dhunnya, bârâ' ghi' matè yâ kabbhi. Sobung sè èghibâ duwâ', sè èghibâ kènga'è. Napa? Sala bân bhendher sè èghibâ. Motorra èdina, sabâna èdina, pèssèna èdina, binèna èdina ghântè dhi orèng. Romana èdina. Sobung sè noro', ghânèka kènga'è sampèyan, sè noro' sala bân bhendher. Kènga'è ghânèka. Tèng tengnga malem, sampèyan ju'-toju' sè kèr-mèkkèr. Ghânèka bisa sampèyan akhèra. Bherri' bâkto. Mon mèkkèr-mèkkèr parappa'na landhu, ta' jhâ' landhu sampèyan. Dhâddhi tengnga-tengnga malem, ju' ngut-ngongghut sanèka, sobung kassa' orèng ka robot. Kèr-mèkkèr sampèyan. Engko' tamba arè, makè la ta' ghâringnga, makè la bârâs engko', tamba arè engko' tamba semma' ka matè. Pagghun tamba semma' ka matè, sèra bhâi nèka. Makè la ta' ghâringnga, tamba arè tamba semma' ka matè. Coma orèng sè mangkèn ghi sè bânnya' orèng ghâbây sangon odi', ghâbây sangon patè kamma bâdâ. Pèkkèr sampèyan, torè kabâlâ dhi ghulâ. Jhâ' nya'-bânnya'an orèng ghâbây sangon odi' nompo' sapè sè nya'-bânnya'an ghi. Sapè nèka ghâbây nangghâ' tandhâ sabhârâng. Ngen-rèngen sè la makabinan, napa parlona karo? Ghunnya' kèrèng kè' ghighi tatangghâ, èpanyonyo' kabbhi. Pèkkèr bâlus sampèyan. Salako ta' karèng adâl tengngan. Dhâddhi ghânèka bânnè sangon patè, sangon odi', salaghi nyakè'è orèng, ta' la budhu. Ènggi ta' kèra ngabâlâ sè kè' ghighi tatangghâ karo. Ta' kèra ngoca' karo. Ma' ta' jelas, jelas ghi, kan jelas. Nèka sè èghâbây en-maènan. Èghâbây motor, motor èghâbây en-maènan ghi, ya, ta' èghâbây kapentingan aghâma. Ta' èghibâ rèng ka pangajiân, motor adâ' èghâbây en-maènan. Ta' kassa' mon odi' karo. Dhunnya sanèka kèya. Sobung sè manfaat. È kamma bârâng soghi dhunnyana bâgi ka pakèr mèskèn bâdâ. Ta' kassa' mon odi' karo, awas paghi' neng akhèrat. Jâgâ karo. Awas neng akhèrat. Jâ' ghâbây sangon odi' dhunnya. Kapentingan aghâma dhunnya nèka. Sabâ' ka rèng pakèr mèskèn, sabâ' ka masjid, ka pondhuk, ka rèng nyarè èlmo. È kamma bhâi, pokok rèng nyarè èlmo nèka latè. Nyarè èlmo aghâma sè maksod. Malè ta' kasta sampèyan paghi' neng akhèrat. Sèra bhâi, jâ' fanatik sampèyan. Sakabbhiyânna rèng nyarè èlmo aghâma, latè sampèyan samampu. Malè ta' ghâbây sangon odi' malolo. Sabâ' ka kapentingan aghâma dhunnyana, bâ' ka masjid, ka pondhuk. Ghânèka carana. È, sabâ' ka alam sekitar nèka sè bhâghus, jâ' bâ' ka jhâuwân. Alam sekitar tatangghâna mèskèn, latè sampèyan. Jâ' bâgi ka kèyaè sè la jhâu karo, kèyaè mon nya' dhunnyana èberri' jhâu, sala sampèyan ghilir, sè semma' kadâ', jâ' entar ka jhâuwân. Sè bânnya' sè jhâu sè latè, sè semma' ta' latè, ghânèka kan nyajâ nyaman. Apa tangki? Bhuktèna tèng ghâring bânnè sè jhâu dâteng kadâ' kan sè semma'. Sè semma' nèka latè, nèka carana. Dhâddhi, kayu mayoritas orèng nyarè dhunnya kayu sangon odi', sangon patè malarat. Dhâri malarat, tang, orèng nyarè dhunnya ghâbây sangowan patè, engko' bâdâ sèttong orèng sè ghu patè nontong. Kèpèkkèr tèng malem dhunnya nèka. Abâssaghi kamma sè ghâbây sangowan patè, dhunnya jhâ' sobung. Ètompo' malolo. Èkabelli tegghâl, èkabelli mobil, èkabelli sapè, ghâbây kerreppan. Pagghun dhunnya panas gini. Empon jhâ' sanèka. Lha, empèyan mon nyamallaghi nèka sè ongghuwân dhi' empèyan terros jhâ'-kajhâ' ngartè empèyan kaodi'ân sè saongghuna. Mon èpaonèng bi' Allah Ta'ala ka sala bân bhendher. Sampèyan mon ta' ongghuwân ngamal ghânèka, ta' kèra onèng ka sala bhendher. Dhâddhi ta' kèra tennang odi' sèra bhâi, ta' kèra senneng odi' neng alam dhunnya, mon ta' onèng ka sala bhendher. Kan èngghi kan maso' akal. Padâ bân sampèyan entar jhâlânan ta' onèng tojjhuwânna, adâ' peggel bâsa. Odi' neng alam dhunnya kodhu onèng ka sala bhendher. Sè morok bânnè ghulâ Allah Ta'ala, morok lèbât atèna sampèyan, mon nyamallaghi nèka. Nyaman mon sanèka, dhâddhi kètab noro' terros ta' pernah cècèr. Bhuru-bhuruwân dhi' Allah Ta'ala ka sampèyan. Napa ta' nyaman mon sanèka? Buwân onèng ka sala bhendher senneng. È alam dhunnya senneng, biyân lebbi neng akhèrat. Dhâddhi usaha dâ' budi mangkèn kan praktek, enga' Ghustè Nabbhi sè jhâng-lanjhângnga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, èlem atè ka'rowa. Negghu' tasbih, jhâ' tasbih modâ, tinggal la po'-compo', terros pelatè ghânèka. Malè senneng sampèyan, malè ta' mellas. Dhâddhi palèng mellas-mellas odi' neng alam dhunnya, lebbi neng alam kobhur. Ta' osa neng alam kobhur, mangkèn bhâi. Sèra'a bhâi nèka, mellas-mellas odi' neng alam dhunnya, mon ta' èrejhekkèn senneng alako bhâghus, mellas-mellas ghânèka rassa'aghi, Pak. Jhâ' neng ta' èrejhekkèn alako bhâghus, kan ta' senneng odi', rèng-ghirèng, sakejjhâ' la atokar bân sè binè'. La salang ghighi, jhâ' neng ta' senneng. Ta' neng sala sakonè', karo idheng berdek. Lha mon kan nemmo senneng ibadah, lemah lembut ka orèng nèserran, sanèka buwân, bânnya' buwân ghânèka. Senneng biyân tennang odi'. Napa ta' parlo senneng odi'? Sè dâ' budi mangkèn sadhâjâna latè, enga' Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam padâ, as-shalatu padâ. Latè dâ' budi mangkèn, pagghun bisa jhâ' mang-mang. Ghi mon ta' latè, ta' kèra bisa. Conto, jhâ' pagghun bisa, ghulâ bân sampèyan lambâ' kan ta' onèng maca bismillah, ma' onèng torè. Sèra sè latè, kan bâdâ sè latè, karo bâdâ sè ngajhâri. Coba ta' ajhâr, ta' kèra onèng, kan. Nah, ghânèka jhâ' mang-mang, biyân pagghun èparèng bi' Allah Ta'ala, senneng pagghun èparèngaghi. Sè pentèng biyân jhâ' bu-ambu mator ka Allah Ta'ala. Mangkèn teppa'an ngarè enga' mator. Abdhina Pangèran pasennengngaghi ka ajunan Pangèran rowa. Li-bâli mator sanèka. Terros-terros enga' Ghustè Nabbhi, senneng di-budina. Dhâddhi orèng ta' nemmo senneng, ka jhâ' ta' onèng ka kènè' ka tadâ' sè ngabâlâ. Tadâ' polè sè kayakinan è atè, mon nya' sapè, pèssè bânnya', mobil bânnya', senneng nèko, duca'na sèra. Mon sala. Mon dhunnya masenneng orèng, Fir'aun maso' kaadâ' ka naraka sowarghâ. Fir'aun nèka tonan masa, maso' adâ' ka naraka. Jhâ' mellèr polana. Kan sanèka. Kèngaè ghânèka dhimèyan. Fir'aun maso' adâ' ka naraka, mellèr polana. Ta' parcajâ cabis ka ulama, ambil suku cokocon ghulâ. Bânnya' masa karo bâri' ghun cintana tonan masa. Berlian, ghighiyân, segala kakayaan bâdâ kanjâ. Tapè maso' kaadâ' ka naraka, mellèr polana. Dhâddhi ghânèka praktek dâ' budi mangkèn, ghi. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhendher mandhâr ngèbâ manfaat, sè sala mandhâr ollè ampunan. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.